Ya, hpang sum hku na ngai shaman da ai bungli hta re ai, hpang sum bungli hkawm yu ai, ngai na namchyim series kaw na, manai makai tsawra ai, ndai mahkawn hpe dum na matu, Jinghtaung naw sara Jingting hpe saw shaga ai. Mali kaw na, ramma ni, madung gaw shayi sha ni dai, dai ni ngai mu, grai tsawm ai hpe re. Shayi sha ni dai, dai ni, dat bawng ai hkye amyu rai timung, kata hku tsun na n chye le, manau nau ai dai, Wunpawng hkying hte shi sha ni grai sawm ai lam grai yu htuk manu taw ai. Jinghtaw naw a lahkawng dap bung grai hten mayu na nga, ra hku sa tsun ai se na. Okay, ya hpang sung hku na, sinda na ga si nga mahkawn de n-gun jaw na rit. Grai chyeju kaba sai hku re, hkring naw tsap ya rit. Yungwi shi sai hkawm ai ma, chyeju hte nawk lu nga ya rit. Dai ni, 15 ning hpring chyeju shakawn hpawng hta, ndai zawn na mi, nan hkawng hpe rai nna, ya, nang hkawng a shawa rai nga ai, nang hkawng hpe rai nna, n-gun jaw kau ai ni hku na, nang hkawng hpe ga san machyi mi san ya rit nga na, ngai hpa de du wa ngu rai law. Dai majaw gaw, nang hkawng a kraw hkrat ga hpe machyi mi, nang hkawng a shawa hpe machyi mi naw tsun dan ya rit. Ndai 15 ning hpring, anhte a nawku hpung hte 15 ning hpring hta, ndai zawn, yungwi mahku nsen de sa lu shang lawm ai majaw, gara hku na hkam sha ai rai da. Nang hkawng hpe n-gun jaw ai shawa ni hku na san shangun dat ai hku re law. Shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga ai. Bai nna, ndai Malaysia e, ndai mung kaw nga rawng nga ai, nu wa hpung sha ni, njing ban yawng hkra hte hpe bai hkum tsup lu ai, n myit mada hpe, n myit mada ai sha, n mu masai ni e, n mu mat ai, grai na masai manaw manang hte mung hkum lu ai. Dai majaw, grai chyeju dum ga ai, anhte hpe ndai zawn nna, ngwi nhku nsen de shang lawm na matu saw shaga ai. Hpung kanu kawa nji hpa ni yawng hpe mung chyeju dum ai hku re. Bai chyeju ga sai, bai, nanhte English dan ai se hpe na bai. Ngai kabu ai re, maning kaw na ngai sa mayu ai, maning mung sa na ngai hkyen sai, rai timung, n lu sa ai, lam ni mayu ai majaw n lu sa ma ai, dai ning gaw shang wa ai, Malaysia airport de shang wa ai kaw na i, grau hku na, anhte Myen mung hpe n bung ai i, Yangon kaw na airport de n bung ai, dai majaw, Myen hta mung nyuk i, grai amyu mi nan hkam sha, rai timung, nang gaw dai ni, anhte manaw manang nau ni hte mung bai hkrum ai, na kaw nga lu ai numsha ni hte mung hkrum tsup lu ai, 15 ning hpring ai, Malaysia Jinghpaw Hpung, Hkalup Hpung nawku jawng, dai 15 ning hpring Jubilee poi hpe mung lu shang lawm ai majaw myit hta, n ta tsun hkra kabu ai, ndai gaw, ngam taw na labau langai mi re ai ngu na hkam sha ai majaw, grai n ta tsun hkra kabu ai, ndai zawn ai n-gun jaw na, seng hkawn a na gawng hpe e, n-gun jaw na, saw shaga ya ai, anhte Mali kaw nga ai numsha ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun yu nngai. Grai chyeju wa sai. Dai ni du sa ai, tsawra ai, yu ngwi hpe tsawra ai. Ndai seng kawm ai rau, Aze a yu ngwi shawa ni myit dik na sai, ngu na kam ai. Ndai zawn na, tinang a kraw hkrang ga hpe shalai ya majaw, grai chyeju dum sai hku re law. Machyut na, sara Chying Chying hte ma, san na rit rit nga na, shawa masha wa na mu wa hku re law, chyeju hte sara. Anhte Jinghpaw Wunpawng mungkan hta, pianist hpe specialist la nna, Singapore hta jawng lung gaw re ai. Shi gaw anhte a Jinghpaw Wunpawng hta grai nna mying htan hkrung wa sai hku re law. Keyboard hta gaw gara hku she htet dat na, piano hta gara hku jum dat ai hte gara hku mai wa na gaw, automatic e yawng chye na re. Dai majaw gaw, dai ni ang sha 15 ning hpring hta sa du shang lawm ai majaw, yu ngwi 12, yu ngwi 10 rau shadang yan a mahkawn hpe mung sa lu shang nna dum lawm ya ai majaw, myit hta kraw hkrang ga hpe, anhte na shawa masha hpe shalai ya rit law. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, dai hta MKBC 15 ning ting hpring ai hpe e, na dat ai shaloi, ngai gaw myit gaw 15 ning rai wa sai, n kam ai hku rai nga, bai hti yu, dai jang e myit gaw 7, 8 ning zawn nga hkam sha rai timung, asak hkrung nga ai ten hta e malap mali lam rai, dai jang 15 ning hpring mat sai ngu shaloi gaw, nye hkum ngai pyi mau mat ai, bai myit yu na rai jang, hpa baw hpe myit dum a ta nga jang, anhte asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a chyeju shi lakawn wa lam hpe anhte kalang mari, kalang marang malap kau chye ai. Rai jang, aw, anhte hpe sharin la lu rai tim, chyawm hkam sha lam gaw, anhte Karai Kasang a chyeju hpe e, anhte asak hkrung lam gaw e, malap chye nga ngu hpe bai shadum la lu ai hkam sha ai. Bai, dai na na ndai lamang gaw e, sa du hta, yu ngwi gaw e, shang lawm ai hta e, kachyi mi shang lawm ai gaw, kachyi mi kabu zawn, ndai jinghku ni hte e, manang ni hte hkum tsup lu mung, grai kabu hku rai nga ai dai majaw gaw, anhte yawng hkra hpe e, shangai wa sai Madu Yesu Hkristu kaw na, grau grau, kung sat ai, yu ngwi hta e mung rawt jat wa ai shaman chyeju hkam la lu u ga, ngu, shaman ga tsun ai hte hkam sha lam hpe tsun ai jaw ai, chyeju wa sai. Chyeju kaba sai, nga hpaw. Ya, anhte na yu ngwi byin ai lamang hpe, hpang jahtum hku nna, Malay mahkawn langai rau, hpungdim dat na hku rai law. Ndai mahkawn hkawn mat ai hpang, anhte a Sara Reverend Marit Kumawng kaw na akyu hpyi shaman ai hte, anhte na yu ngwi byin ai lamang hpe, hpungdim dat na hku rai law. Terima kasih. Dai chyeju kaba sai le. Dai ni, MKBC 15 ning, hpung hkaw chye ai 15 ning hpring ai, chyeju shakawn hpawng hta e sa du shang lawm ya ai hpung masha shingban mung hpe dang hkawm hta chyeju dum ai. Lahkawng hku na gaw, dai na ning na, yu gwi pinra hta e, dum shapyaw ya ai ni, mahku yu ngwi hte shang lawm ai, ka hkrang hte shang lawm ai ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Dai ni chyeju shakawn hpawng gaw, daw jau hku na, shing hku na, lam amyu myu hku ap lawm lai wa sai, ramma shayi sang sha ni, kanu kawa ni hpe mung ndang sinhkra chyeju dum ai le. Dang ga na, Myen mung de na, yu ngwi shayi sha, sang sha yan, anhte saw shaga dat ai hte maren, aten dep, sa du shang lawm ai, yu ngwi shadang, kabang aze hte e, yu ngwi shayi seng hkawn mai yan hpe ndang sinhkra chyeju dum ai. Du jang na jan hta mung, anhte hpe matut nna, karum shang lawm ya na hpe mung saw kaji ai le. Grau nna Karai Kasang kaw na shaman chyeju n hpaw n ya hkam la lu nga, dai hte maren, anhte hpungkang ginra na du sa let ndai kaw shat shang lawm ai, ap nawng nga ai, anhte hpung sara yan hpe mung ndang sinhkra chyeju dum ai. Grau nna Karai Kasang a ngwipyaw ai lam, shanhte yawng a ntsa nga nga u ga, ya ndai jan hta gaw anhte hpung sara mung hpung awng kaw nna, yawng a matu akyu hpyi ap nawng let, grau htum ai ngu ai hpe mahkawn ai na anhte, shaman ai hte a maw hta masum hte matu mat na re. Anhte hpe kabu gara ngwipyaw shaman chyeju jaw ya ntsin ai Karai Kasang anhte Wa e, dai ni na ngwipyaw ai aten ladaw hta e, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw de ai, 15 ning hpring ai chyeju shakawn akyu ara hpyi hpawng hpe, ndai Chin-Mu Stadium kaw e kabu gara galaw lu ai, manau nau lu ai Karai Kasang Wa chyeju rai sai. Nang mung hpang de chyeju shakawn, kyu mara hpyi ai hpawng, nang mung hpawng de simsa mu ai, law daw jau lu ai, Karai Kasang nang Wa chyeju re. Wa Karai Kasang e, ya na de, angwi apyaw a hte, yu gwi hpyi shadang sha ni nna, nang mung hpe mahkawn shakawn ai hku na simsa mu ai, Karai Kasang nang Wa chyeju san san hta rai nga re. Dai ni tup anhte a nang madu Karai Kasang hpang de e hpawng de sa mat wa lam ni mahkra gaw, Karai Kasang nang Wa hpang de manam pyaw ai hkungga zawn hkrang pyaw u ga. Ya dai ni na nang madu hpang de sit shang ai lam, lamang shagu hta shang lawm nga kashu kasha ni langai hkrai a ntsa, Karai Kasang nang Wa chyeju jaw ya mi, langai hkrai a galaw hkawm sa ai magam amu lam ni mahkra ntsa, myit mang yaw shada lam ni mahkra ntsa, tsun shaga shamu shamawt ai lam ni mahkra ntsa, Karai Kasang nang Wa chyeju lawm ya hte, awng dang hkrat hkrang ai ahkaw ahkang shaman chyeju ni nang madu jaw ya mi. Ndai Hkrismat a kabu gara ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju gaw, ya dai ni nang madu hpang de hpawng de kashu kasha ni a ntsa jaw ya mi ga. Wa Karai Kasang e, anhte ndai mahkawn shakawn ai hpang ngai lam ngut ai ahkying aten ladaw, ya ndai ahkying aten hta gaw, dai ni tup na anhte a nang madu hpang de sit shang ai lam hpe hpungdim sai re. Karai Kasang anhte Wa e, kadai mung kadai tinang machyu shingdi shara de wa ai hkrun lam a ntsa, nang madu hpang si makawp maga lam maya nna, dudep na ra ai ahkying aten ladaw ni law law hta e, Karai Kasang Wa a chyeju shakawn awlaw law let, sak hkrung hkawm sa lu ai kashu kasha ni she nang madu shamyit shatai ya myit ga. Hpyi na lam n geng n dan, n hkum n tsup ai rai timung, Yesu Hkristu mying sang gang let akyu ara hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe yubak ningsin kaw na hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n ai shawa myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi lanawn lama ai shaman chyeju gaw, ya dai ni tup nang madu man de e chyeju shakawn hpawng de sit shang nga ai kashu kasha ni langai hkrai a ntsa mung, hpung de 15 ning hpring nna, matut na 16 ning ngu na ahkying aten ladaw de e kabye shang wa sai, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ntsa, ya kaw na tut na dinghpring anga nga lu ga law. Amen. Na a sak hkrung lam, myit dai lam yawng hpyin lu ai ten hta, Madu a chyeju malap n mai dum nga u. Anhte hkawm sa ten, yak hkak jam jau hkyin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum tsang, magam hkum yawng, hkum htingnu. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, ten shagu hta dingyang rai ra, jan pru ai ten kaw na, jan shang ai ten du hkra, lam hpung lit lu, myit hkum shut lu, shi hta sha, na prat hpe maloi nga yang, hpang jahtum hta, jang jaw gin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum tsang, makam hkum yawm, hkum htingnu. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, dan shagu hta, dingnang rai ra, jan pru ai dan kaw na, jan shang ai dan du hkra, lam hkum ye